Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҳәынҭқарратә музеи аҿы иаатит Владислав Арӡынба игәалашәара иазку асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵа. Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа 85 шықәса ахыҵит. Жәларбжьаратәи аинформациатә маҵзура «Спутник» Аԥсны ихацнаркит аԥсуа поезиа аларҵәара иазку апроект ҿыц. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Виачеслав Чрыгба Москва диԥылеит Урыстәыла иҟоу Сириа ацҳаражәҳәаҩ Хаддад Риад. Аиԥылара аан адипломатцәа ргәаанагарақәа еибырҳәеит Сириа иааизакны ааигәатәи мрагылара арегион аҿы иҟоу аҭагылазаашьа рзы. Агәыӷрагьы аадырԥшит хара имгакәа бџьар шьҭыхлатәи аиҿагылара шхыркәшахо, атәылаҿы аҭынчра еиҭашышьақәыргылахо азы. Виачеслав Чрыгба Урыстәыла иҟоу Сириа ацҳаражәҳәаҩ изеиҭеиҳәеит Аԥсны анапхгара иҟарҵаз агуманитартә акциа иабзоураны 500-ҩык Сириа инхоз аԥсуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ишыхынҳәыз. Иара убри аҽны Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр диԥылеит Урыстәыла иҟоу Палестина аҳәынҭқарра ацҳаражәҳәаҩ Нуфаль Абдель Хафиз. Виачеслав Чрыгба дшадгыло атәы иҳәеит зхатә ҳәынҭқарра аргылара иаҿу ООН иалоу атәылақәа жәпакы иазхарҵахьоу Палестина ажәлар ргәаҭахра. Аиԥылара иалахәыз ргәаанагарақәа еибырҳәеит арегион аҿы иҟоу аполитикатә ҭагылазаашьазы, иара убасгьы иалацәажәеит Аԥсни Палестинеи русеицуразы лшарақәас иҟоу. Абри атәы аанацҳауеит атәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Аполитикатә партиа иаку Аԥсны Аҟәатәи аҟәша аконференциаҿы ирылацәажәеит аиҿкааратә зҵаарақәа. Апартиа Аҟәатәи ақалақьтә ҟәша аиҳабыс еицҿакны далырхит Алхас Манаргиа. Убасгьы аконференциаҿы рыхьӡқәа ҳәан иаку Аԥсны аизара ду ашҟа аделегатцәа. Апартиа ақалақьтәи араионтәи конференциақәа рнаҩс сынтәа имҩаԥгахоит аизара ду. Усҟан далырхуеит апартиа ахантәаҩы. Апартиа ақалақьтә ҟәша уажәтәи ахықәкқәа ируакуп ақалақьтә еизара ашҟа алхрақәа аҽрылархәра. Ҳара ҳхықәкы хада ҳәа иаҳаԥхьаӡақәо ируакуп. 2016 шықәса рзы имҩаԥысраны иҟоу Аҟәатәи аизарахь алхрақәа. 26 хәҭа рыла ишоуп Аҟәа ақалақь, алхратә ҭыԥқәа 26, убраҟа зехьынџьара иқәҳаргыларц ҳгәы иҭоуп ҳара ҳхаҭарнакцәа. Ԥсоу-Егры амҩаду еиҳа иахьыуадаҩу аҭыԥқәа рҿы автотранспорт аныҟәара ашәарҭадара аԥҵаразы инеизакны аҭагылазаашьа аиӷьтәразы аусурақәа хацыркуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьба иаԥшьгарала иазгәаҭоуп Пицундеи Лыхни рыбжьаларҭақәа рҟни, Аҟәа амедицинатә ҵараиурҭа аҿаԥхьеи асветофорқәа рышьақәыргылара. Убри инаҷыдан аусурақәа мҩаԥгахоит амҩатә дыргақәа иахьаҭаху амҩаду аганқәа рҿы аихагәарақәа рыҟаҵаразы. Аиҭашьақәыргылареи техникала аиқәыршәареи рнаҩс аусура иаларгоуп Багрыԥшь игылоу апост. Хара имгакәа нап аркхоит Очамчыра араион аҿы иҟоу аҽгәаратәи апост аиҭашьақәыргылара. Аԥсны Ахада идҵақәа инарықәыршәаны, амҩаҿы ашәарҭадара аԥҵаразы аусурақәа иааиԥмырҟьаӡакәа имҩаԥыргоит ҳәа анацҳауеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Алықьса Чычба ихьӡ зху Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа 85 шықәса ахыҵит. Аиубилеи инамаданы аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит аныҳәатә концерт. Уи иалахәын Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба, ҳтәылаҿы еицырдыруа амузыкантцәа, арҿиаратә усзуҩцәа. Аныҳәатә концерт аҟынтә ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Ҳара аконцерт алагара сааҭыбжак шагыз аҭыхрақәа ҳрылагеит, асцена ашьҭахь еилыхароуп. Хәыҷи-дуи рарҳәагақәа абжьы еиқәдыршәоит, ана-ара иуаҳауеит ҳмилаҭтә мелодиақәа. Иҳәатәуп аконцерттә программа зегьы шышьақәгылоу аԥсуа композиторцәа ирыҩыз ашәақәеи амелодиақәеи рыла. Ҳаџьараҭ Агрба ҳамузыкатә ҵараиурҭа даушьҭымҭоуп, иара аҳәынҭқарратә хортә капеллаҿы ашәа иҳәоит, иԥсҭазаара зегьы амузыка иадиҳәалоит. Сгәы иахәоит иахьа, нас, аучилишье иалагақәаз зегьы-зегьы ҳаизан, ҳаизыргеит, иаҳамбацқәа ҳбеит, ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, асы сгәы иахәоит даараӡа. Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа иахьа уажәраанӡагьы иакыз ацәыкәу ҵаратә усбарҭоуп. Араҟоуп иахьараӡоу ҿыц зшьаҿа еихызго, анаҩс аԥсуа милаҭтә ҟазара ҵәатәышьа ҟаны иаҵагылоу аҿар. Аҵараиурҭа ҳалгеит Саида Џьниаԥҳаи сареи, нас ҳҭалоит Саратовтәи аҵараиурҭа аконсерваториа, уи ҳалган аспирантура ҳҭалеит, аспирантура ҳалгеит, еиҿаҳкааит аҿар рышәаҳәара, ажәлар рышәаҳәара ахьышьҭра Гәдоуҭа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музыкатә техникум усоуп ишахьӡыз, иара аханатә иаԥҵан 1930-тәи ашықәсқәа рзы Нестор Лакоба инапы зҵаҩыз аусԥҟала. Араҟа ахәыҷқәа аҵара зырҵоз арҵаҩцәа ирыбзоураны амузыкатә техникум иаразнак ҳтәыла амузыкатә ԥсҭазаара иагәыҵәхеит. Аҵараиурҭаҿы аус руан аҟазара злаз амузыкантцәа, Москва, Санкт-Петербург уҳәа рконсерваториақәа раушьҭымҭацәа. 1933 шықәса рзы атехникум аҿы еиҿкаахоит раԥхьатәи асимфониатә оркестр, аҳәынҭқарратә квартет, жәлар рмузыкатә рарҳәагақәа роркестр. Ари хҭыс духеит, уи нахыс атехникум аҵаратә процесс адагьы ҳтәылаҿы аконцертқәа реиҿкааразы алшара ҟалеит. 2002 шықәса рзы аҵараиурҭа еицырдыруа аԥсуа композитор Алықьса Чычба ихьӡ ахҵахоит. Аныҳәатә концерттә программа хацыркын иара иаԥҵамҭала. Амузыкатә ҵараиурҭа зхатә ҭоурых ду змоу, акультуратә ԥсҭазаараҿы злагала ду ҵараиурҭоуп. Абраҟоуп иахьырааӡаз зыхьӡ акыр инеихьоу артистцәа: Алиса Гызба, Хьыбла Герзмаа уҳәа. Есышықәса амузыка аҵаразы ҿыц аҵараиурҭахь инеиуеит изызҳауа аҿаргьы. Урҭ рҟазара ахәыршьара рылшон аныҳәатә концерт иаҭаазгьы. Альбина Жьиԥҳа, Саида Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарратә музеи аҿы иаатит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба игәалашәара иазку аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵа. Уи еиҿнакааит Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны». Ацәыргақәҵа аҟынтә ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. 40-ҩык аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа аарышьҭит Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» ацәыргақәҵахь. Афонд ахантәаҩы Сонер Гогәуа иажәақәа рыла, ари ацәыргақәҵа ашықәс аҩныҵҟа Владислав Арӡынба изкны имҩаԥыргоз ауснагӡатәқәа ирыхәҭакуп. Владислав Арӡынба иԥсҭазаара, Владислав Арӡынба аилкаара азыҳәан 2015 шықәса мацара изхаӡом. Уи есышықәсагьы, есымшагьы иҳазхәыцуазароуп, иаҳдыруазароуп. Ҳара идеологиас ҳамоу Жәларбжьаратәи афонд ахьӡала, ҳара ҳамышьҭахь иааиуа ахәыҷқәа, ҳауаажәлар ибзианы ирдыруазароуп аԥсуа жәлар рзыҳәан, аԥсуа ҳәынҭқарра рзыҳәан џьабаа избаз, зегь раԥхьа аԥхьаӡа аҳәынҭқарра ахада Владислав Арӡынба иоума, Сергеи Васили-иԥа Багаԥшь иоума, Нестор Лакоба иоума, Дырмит Гәлиа иоума, ҳара ҳажәлар рыҩнуҵҟала аибашьраан аиааира изгаз аиҳабы мацара акәӡам. Аԥхьатәи ҳәынҭқарра аргылараҿы даара џьабаа избаз, репатриациа аганахьала, акультура аганахьала, аекономика аганахьала иара иусурақәа даара ирацәоуп. Убри даҽазны ҳагәалашәарц азыҳәан иахьатәи апрограмма ишәбаӡоу. Афонд еиҿнакааз аусмҩаԥгатә ахь иаашьҭыз асахьақәа рҟынтә иалхын 20 ацәыргақәҵа разы. Авторцәа русумҭақәа рҟны иаадырԥшуеит Аԥсны аҭоурых, аҵас, ахаҿсахьақәа. Иқәгылоз иазгәарҭон ари ацәыргақәҵа асахьаҭыхыҩцәа рзы цхыраагӡаны ишыҟоу, избанзар ирнаҭоит алшара русумҭақәа рӡыргаразы. Ажиури иалыркааит хҩык авторцәа. Ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит Руслан Чхамалиа, аҩбатәи Андреи Амԥар, ахԥатәи аҭыԥ Баҭал Џьапуа. Имариаӡам иалхра аусумҭақәа, са еилыскаауеит, уи знык-ҩынтә еидымкәа саргьы салахәхахьан аҩыза аусқәа, имариаӡам, аха излауала, иззаҳкуа еилкааны, зыхьӡ-ахәы еилкааны ҳазнеиуа, иҵегь иаҳа ҳацқьаны, иҵегь иаҳа ҳбеианы ҳаныҟалак, еиҳарак иаҳагьы ҳԥшӡахоит. Ацәыргақәҵаҿы иҟан иара убас асахьаҭыхыҩцәа қәыԥшцәа русумҭақәагьы. Урҭ иранашьан аҳаҭыртә грамотақәа. Сгәы дууп абри авыставка ацәыргақәҵа Владислав Григори-иԥа Арӡынба иахь иазку, насгьы сара абри ацәыргақәҵа схы ахьаласырхәыз. Афонд «Аԥсны» иҭабуп ҳәа асҳәар сҭахуп, абас еиԥш ацәыргақәҵа ахьеиҿыркааз, насгьы асахьаҭыхҩы хатәрақәа инарымаданы ҳара аҿар абри ацәыргақәҵа ҳхы аалаҳархәыртә алшара ахьҳарҭаз. Ацәыргақәҵа хыркәшахоит декабр 10 рзы. Уаанӡа аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рҟазара иазҿлымҳау зегьы ирбарц рылшоит урҭ русумҭақәа Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аилартәарҭа азал аҿы. Амра Амҷыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Лыԥсы ҭазҭгьы 50 шықәса лхыҵуан апоетесса аибашьҩы Саида Делԥҳа. Уи лгәалашәара иазкыз ахәылԥаз мҩаԥысит лара аҵара ахьылҵоз Тҟәарчалтәи ашкол аҿы. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иҟарҵаз анҵамҭа. Тҟәарчалтәи ахәбатәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥган Саида Адел-ԥҳа лгәалашәара иазкыз ахәылԥаз. Дыргәаладыршәарҭа арахь имҩахыҵит лара ибзианы дыздыруаз лҩызцәа, лырҵаҩцәа, лҭаацәа. Саида Адел-ԥҳа лыԥсҭазааратә мҩа ргәалашәо зегьы иазгәарҭон лыԥсадгьыл ахь илымаз абзиабара, агәыбылра. Урҭ рныԥшуеит лара лажәеинраалақәа. Ашкол хәыҷқәа ааԥхьеит Саида Адел-ԥҳа лажәеинраалақәа, инарыгӡеит урҭ ирылхыз ашәақәа. Анаҩс Саида лхәыҷреи лышколтә ԥсҭазаареи ртәы еизаз ирзеиҭалҳәеит уи лырҵаҩы. Са исцәыцәгьоуп иахьа аҳәара, 50 шықәса лхыҵит ҳәа Саида. Избанзар, актәи акласс данҭала инаркны ашкол далгаанӡа лхәыҷрамҩа, лара лҵара зегьы сара саԥхьа имҩасит. Заҟа гәыбылра лымаз лыԥсадгьыл ахь. Сара исгәалашәом хҭыск, абри амаҭәар лҽазыҟамҵакәан дааит ҳәа, сара илсырҵоз амаҭәар акәым, иара амаҭәарқәа зегьы. Дыҟәыӷан, илыдуҵоз азы дхьаҵуамызт. Лара лнапхгарала еиҿкаан алитературатә кружок, аибашьра хлымӡаах иҟалаз, илылааӡаз абзиабара лыԥсадгьыл ахь дагеит аибашьра, дрыдгылеит лашьцәа. Исгәалашәоит епизодк, Саида лҩыза гәакьа Ирина Завьаловеи лареи ар рформа рышәҵаны еиқәных амҩа ианықәлоз аибашьра. Сгәы лҭыбгеит, иҟарҵозеи абарҭ ҳхәыҷқәа, макьана рҽааныркыларуазеи ҳәа, аха акагь лымҳәаӡакәан, гәаныла анцәа сиҳәеит, шәеибганы шәхынҳәаат ҳәа. Ахәылԥаз иалахәыз Саида лҩызцәа азааҭгылон илызкыз ргәалашәарақәа. Ҷыдала иалыркаауан лара аӡәгьы дышреиԥшымыз, даҽа цәаҩа-ҟазшьак шлымаз. Саида илызкыз ажәеинраалақәа даԥхьеит уи лашьа иԥҳа Есма Адел-ԥҳа. Адгьыл ахьаа ҭыԥҽыха сагеит, адгьыл аӡхыҵреиԥш агәала еихахьеит. Исзымчу шәысҵысыргьы, иҟоу жәбаӡом, дасу ибызшәала дызцәажәо жәбаӡом. Иабаҟоу уажәраанӡа ҳзышьҭалаз зегьы, ахәыԥшқа ахәыԥшаҿ игылаз аҩнгьы? Иабаҟоу уажәраанӡа ашәа ҳазҿыз? Еиҭасҳәоит аҵәаҵла, уазымашәмыршәҭыз. Еиҿкааз ахәылԥаз рхы аладырхәит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәеи Аҟәатәи алицеи-интернат ашкол хәыҷқәеи. Тҟәарчалтәи ахәбатәи абжьаратә школ аҟынтәи рыԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит 75-ҩык инарзынаԥшуа аҵеицәа, урҭ рахьынтә фҩык Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ рыхҵоуп. Саида Адел-ԥҳа данҭаха ашьҭахь Леон иорден ланаршьеит. Ашкол адиректор иҳәеит урҭ рыхьӡқәа аклассқәа ишрыхҵахо, хаҭала Саида Адел-ԥҳа лыхьӡ ахԥатәи акласс ишахырҵо атәы. Асмаҭ Шакаиа-ԥҳа, Ҭемур Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иахьа имҩаԥысит аимадара Аҟәафон аҟнытә хаҭалатәи астипендиақәа иреиӷьу астудентцәа рыҭара. Иазгәаҭатәуп 2006 шықәса раахыс Аҟәафон есышықәса ас еиԥш аҳамҭа шыҟанаҵо. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥснытәи аҵараиурҭа хада иреиӷьу астудентцәа, еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа зхы рылазырхәуа, адеканатқәа ишьақәдыргыло асиақәа инарықәыршәаны, Аҟәафон акомиссиа иалнакаауеит аҳамҭа аиура иаԥсоу. Ҳара иахьа 16-ҩык астудентцәа ирзаҳшоит Аҟәафон иалнахыз астипендиақәа. Урҭ рыбжьара, шәазхәыц, бжаҩык, ааҩык Ҭырқәтәылантәи, Сириантәи иааз аԥсуа университет аҟны аҵара зҵо роуп. Аҩыза ахҭыс раԥхьаӡа сынтәоуп ианыҟала. Астудентцәа аҳамҭа рызшара аус зхы алазырхәыз Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какоба иазгәеиҭеит, аимадара Аҟәафон имҩаԥнаго аус акыр ишыцхыраагӡоу астудентцәа рзы. Иахьа Аквафон имҩаԥнаго аусқәа даараӡа аҵакы ӷәӷәоуп, ҳаԥсуа ҿар ргәацԥыҳәаны аҵараҟны аҵара рҵалартә еиԥш рыҟаҵара. Аԥсны раԥхьа иаартыз аимадара Аҟәафон ахаҭарнак Гета Арӡынба илҳәеит, аҳамҭақәа риура ишаԥсахахьоу 200-ҩык рҟынӡа. Дара ауниверситет аҟны рҵара анхдыркәшалак анаҩсгьы реимадара дмырӡӡац, Аҟәафон азҿлымҳауп дара русушьа. Аимадара Аҟәафон иаԥнаҵаз Омар Беигәа ихьӡ зху астипендиа аԥаратә ҳамҭақәа риура иаԥсахеит Сириатәи Ареспубликеи Ҭырқәтәылеи рҟнытә Аԥсуа университет аҿы аҵара зҵо Александра Канабар, Сара Альџьабан, Џьансет Арҩҭаа, Анзор Арҩҭаа, Маџьид Гогәуа, Маҳмад Бирам, Муҳаммад Ҭалышәба, Аҳмад Канабар. Сынтәатәи аҵарашықәсазы Аҟәафон астипендиа иалауреатцәахеит еиуеиԥшым афакультетқәа рҟнытә иреиӷьу астудентцәа Алина Чалакиан, Карине Иаилиан, Аманда Гәынба, Сариа Арӡынба, Қьаазым Хәытаба, Ника Датиева, Елана Ҭариа, Инал Гыцба, Диана Қаџьаиа, Наталиа Машкова, Софиа Хәаџьаа, Мураҭ Макаов, Милана Кәыроглы, Алан Ажьиба, Александр Черниавски, Камила Аршба. Иалкаахаз астудентцәа зегьы агәаларшәагатәи аԥаратәи ҳамҭақәа ранашьан. Аҳамҭа ҳзыҟаҵаз аилазаара Аҟәафон иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Ҳара еиҵагылоу абиԥара аҭакԥхықәра ҳадуп, аҵараҟноума, егьирахь аԥсҭазаараҟноума, убри аҟны ҳаҵамхап ҳәа агәаанагара ҳамоуп, иҭабуп даараӡа. Аимадара Аҟәафон иҟанаҵо азҿлымҳареи агәцаракреи убасгьы иҭабуп ҳәа ахырҳәааит Аҟәа аҵара зҵоу Ҭырқәтәылатәи ҳџьынџьуаа. Сарианбеи сааит хышықәса раԥхьа. Уажәы сара сцоит, ну, филологиа афакультет, англыз бызшәа азанааҭ. Иҭабуп ҳәа расҳәоит компаниа Аҟәафон ацхырааразы. Аимадара Аҟәафон ас еиԥш аҵарадырра аусхк аҟны апроектқәа рынагӡара иацнаҵоит ҳаԥхьаҟагьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәларбжьаратәи аинформациатә маҵзура «Спутник» Аԥсны ихацнаркит аԥсуа поезиа аларҵәара иазку апроект ҿыц. Уи шымҩаԥысуа атәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. «Спутник аԥхьарақәа» абас ахьӡуп аинформациатә маҵзура ихацнаркыз апроект. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны, еицырдыруа аԥсуа политикцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, актиорцәа, аспортсменцәа, амузыкантцәа, иналукааша аԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа ирыԥхьоит. «Спутник Аԥсны» аестафета аднакылеит «Спутник Молдова» аҟынтәи. Апроект «Спутник аԥхьара» иабзоураны аԥсуа бызшәа амчи аԥшӡареи адунеи зегьы ираҳауеит. Апроект иаанарԥшуеит аԥсуа литературеи аԥсуа поезиеи адунеи литература иузаҟәымҭхо ишыхәҭаку. Аԥсуа бызшәа аҿар рҿы аларҵәара ианаҭаххо аамҭазы ҳаргьы ҳгәы иаанагоит абри апроект ала хатә лагала хәыҷык аԥсуа бызшәа арҿиараҿы иҟаҳҵоит ҳәа. Апроект хациркит «Спутник Аԥсны» анапхгаҩы Инал Лазба. Иара даԥхьеит Таиф Аџьба иажәеинраала «Амра ссируп аҭашәамҭаз». Амра ссируп аҭашәамҭаз, абла ахьышәахәа ҭыԥхоит. Аҭашәамҭаз, аҭашәамҭаз, амра акалашәа игәыԥхоит. Имариома зегьы рзыҳәа иахьа хәлаанӡа абылра? Имариома нас ашьшьыҳәа зегьы ааныжьны ацара? Апроект «Спутник аԥхьарақәа» рхы аладырхәырц рылшоит аԥсуа поезиа абзиабаҩцәа зегьы. Уи азы иҭырхроуп ажәеинраала иахьаԥхьо анҵамҭа, адырга ажәа аҭан, иркьыԥхьроуп асоциалтә ҳәаа аресурсқәа Facebook, Instagram, ВКонтакте рҿы, мамзаргьы «Спутник Аԥсны» ахь иаарышьҭроуп. Аинформациатә маҵзура «Спутник Аԥсны» аусзуҩцәа ажәеинраала аԥхьаразы аестафета аԥсуа телехәаԥшра ажурналистцәа ирырҭеит. Уи аҭагылазаашьа схы иархәаны, Гәында Кәыҵниаԥҳа лажәеинраала «Ацыԥҵәаха» саԥхьоит саргьы. Дыҟоуп џьара уи сылаԥш зықәшәаз, уи иалнахыз сгәы, сгәы иагәаԥхаз. Знык снаиҿаԥшит ԥхыӡ лабҿаба, раӡныла снеихыст лаԥшыла дкәаба. Зны ҳрылан ауаа, зны адунеи зегь ҭацәын, еизишаз анцәа ҳара ҳакәзар сҭахын. Апроект хыркәшахоит декабр 31 рзы. Уи зҽалазырхәуа рахьтә аԥсуа жәеинраала аԥхьараҿы иҷыдоу ахатә знеишьа аазырԥшыз ҩыџьа иранашьахоит «Спутник Аԥсны» аҟынтә аҳамҭа. Амра Амҷыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа телехәаԥшра атематикатә дырраҭарақәа рдирекциа ирыланаҳәоит аконкурс иреиӷьӡоу апроект ҿыцқәа ралԥшааразы. Арҿиара знапы алаку зегьы ирымоуп алшара декабр 25-нӡа адырраҭара ҿыц апроект адгалара. Аԥсуа телехәаԥшра аефир аиҳарак ишьақәгылоуп атематикатә дырраҭарақәа рыла, ауаажәлар аполитикатә, аҟазара, акультура, аспорт уҳәа. Урҭ зегьы ателехәаԥшра ахатә ԥҟарақәа рыла рхатә аамҭа рымоуп, апроектқәа еиҳарак шықәсык ауп иахьыҟоу. Анаҩс ахәаԥшҩы игәы ахшәоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Ус, ашықәс анҵәамҭаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ихыркәшахоит апроектқәа жәпакы. Урҭ рахь иаҵанакуеит адырраҭарақәа «Авторивиера», аихдарақәа «Агәеисра», «Иаартым Аҟәа», «Ажәа». Уи иаанагаӡом арҭ адырраҭарақәа рҿы иззааҭгылаз атемақәа уаҳа иалацәажәахаӡом ҳәа. Атематикатә дырраҭарақәа рдирекциа арҿиара знапы алаку рыбжьара ирыланаҳәоит аконкурс. Арҿиара знапы алаку зегьы, ателехәаԥшра ажурналистцәа реиԥш уи анҭыҵ аус зуагьы, ателехәаԥшратә продукциа бзиа збо, аинтерес змоу, алшара шәымоуп акреативтә идеиақәа ҳадыжәгаларц, апроект ҿыцқәа ҳадыжәгаларц. Анаҩс апроект ҿыцқәа зегьы ателехәаԥшра аҩныҵҟа иаԥҵоу ахеилак аҿы ирылацәажәоит, усҟан ауп ианыӡбахо урҭ ирлахьынҵахо. Иазгәасҭар сҭахуп, араҟа ателехәаԥшраҟны ишеиҿкаахо арҿиаратә хеилак, уи арҿиаратә хеилак иҳадыжәгало апроектқәа ирыхәаԥшуеит, иалацәажәоит, анаҩсаны адкылара азыҳәан. Аицлабра зхы алазырхәыр зҭаху зегьы декабр 25-нӡа ирымоуп алшара рпроектқәа ателехәаԥшра адирекциа ахь анагаразы. Альбина Жьиԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, амчыбжь аҩбатәи азбжазы мраҭашәарантәи иааиуа аҳауақәыӷәӷәара ҳаракы иабзоураны амш еилгоит. Уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит мраҭашәарантәи иааиуа аҳауақәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иахҟьаны ҽынла амш шәшьуеит, уахынла ақәаба-асаба леиуеит. Аҳауақәыӷәӷәара ҳаракхоит, аҳауа ԥхара 10 градуск рҟынӡа инаӡоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аибӷа уахынла 4 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 5 градуск ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 5 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 2 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Лаҭа уахынла 3 градус, ҽынла 3 градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 2 градус, ҽынла 6 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал уахынла градус, ҽынла 4 градуск ыҟоуп. Очамчыра уахынла 2 градус, ҽынла 8 градуск ыҟоуп. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа уахынла 3 градус, ҽынла 9 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 3 градус, ҽынла 9 градуск рҟынӡа. Пицунда уахынла 2 градус, ҽынла 8 градуск ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 3 градус, ҽынла 9 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Афон Ҿыц уахынла 4 градус, ҽынла 10 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 3 градус, ҽынла 9 градуск рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, аамҭа-аамҭала ақәа анауа, иааиуа амчыбжь азы амшқәа ҭышәынтәалахом ҳәа иԥхьаӡоуп. Абри ауп иахьазы, абзиараз. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.